Yo kaninya mama kami nan duduk di pangka kaangku kati ketua kami membau. Maimbau kumarin mandaro. Yo elok lah. Sungguh pun angku kati ketua nan dihadang bau rape-rape jolah kepada seluruh nenek mama nan duduk di pangka. Seratu guru jolabai nan duduk di ujung kuluhum kita nah di rumah gadanganku. Dilayangkan pandangan jauh ditukiakan pandangan ampia. Rumahlah baisi sekilo-kilo di ujung sampai ke pangka tengah-tengah itu dulu. Ibarat berjalan selapai panik, ibarat berdua kah masuk elok dan kau mencari bulik dan segolong pipi dan selayang kami jom mama. Atau sampai aku keti betua, Lah sampai aku malin mandaro. kilo-kilo. Iyalah, kato surang kadi berarti, kato basa mau kadi palegakan. Basa ba ang kumalin mandaro Kau kini mama kami yang duduk di pangka, aku keti betua kami bimbang. Maimbau ang kumalin mandaro. Iyo, elok lah. Semua pun aku kati betua yang diadai bau repek-repek jual kepada seluruh nenek mama yang duduk di pangka. Seratus guru jolabai yang duduk di ujung puluhum kita nan hadir di rumah gadanganku. Dilayangkan pandangan jauh ditukiakan pandangan ampir. Rumah rabaisi sekilo-kilo. Dari ujung sampai ke pangka tengah-tengah itu pulau. Ibarat berjalan lah salapai panik, ibarat duduk lah marah elok. Nak kami cari bulik dengan segolong pipi dan sayang kami jama. Atau sampai yang ketik betua. Lah sampai ang kumalin mandaro. Sekilo-kilo. Iyalah. Kato surang kadi bulati, kato basamu kadi palegakan, basaba ang kumalin mandaro sakatiko, nak kami ambil kato bayo jalan mamula. Membau kagu kami nan duduk di ujung ka angku malin mandaro kami membau. Bapak guru kami nan duduk di ujung ka ang kumalin mandaro kami maimbau. Maimbau aku kati batua. Iyo, Elok. sampainya penyampaian ang kumalin mandaro tadi, nama cari bule nan sagolo. Nah, oh nan, lain kata. Lah. Nah, tak. Ya. Sepanjang penyampaian ang kumalin mandaro tadi, nama cari bule nan sagolo pipi nan salayang juga kami nama nan duduk di pangka. Ialah sani mah ang kumalin mandaro. Lah sampai mama kami yang kati batua. Sekiro-kiro. Yolah, ke gunung ketetapan kabui, ke sungai dalam main. Ke padang magantang tali, ke hutan bakare kayu imo. Jangan tak dah. Di pangka kangku kati batua kami maimbau. Maimbau aku mari menaro. Iyo, Elok lah. sungguh pun angku kati batua nan dihadang kata cerita guys. Sungguh pun angku kati batua nan dihadang himbau. Sungguh pun angku kati batua nan dihadang himbau rape-pape jualah kepada seluruh nenek mama nan duduk di pangka, sarato guru jolabai nan duduk di ujung. Puluhung kita nan hadir rumah gadanganko, dilayangkan pandangan. Berarti situ kuluhum kita nan hadir di rumah gadanganku. Dilayangkan pandangan nan jauh. Boleh. Puluhung kita nan hadir di rumah gadanganko, dilayangkan pandangan nan jauh ditukiakan pandangan nan ampia rumah labaisi sekilo-kilo. Dari ujung sampai ke pangka tengah-tengah baitu pulau. Ibarat berjalan lah salape panek, ibarat duduk lah marasoelo. Nak ka mencari bulik nan segolong pipih nan salayang kami jomama. Ke padang magantang tali, ke hutan bakare kayu imo. Nyo sa tali pin. Ya tak? Ka gunung tatapan kabui, ka sungai jalo bamain, ka padang marantang tali. Ka hutan bakare kayu rimbo diolah jumu pakai. Nak kami ambil kato bayo, kami renjang kato jumu pakai. Basabang ku katik sakatiko. Artinya. Nang. Yolah. Ke gunung ketetapan kabui, ke sungai. Yolah. Oh berarti hokin tiga loh. Yolah. Ke gunung ketetapan kabui, ke sungai. Ka gunung tatapan kabui. Ka gunung tatapan kabui, ka sungai jalo bamain, ka padang marantang tali. Yolah. Ke gunung tetapan kabui, ke sungai jalo bamain. Setali ya. Ka gunung tatapan kabui, ka sungai jalo bamain, ka padang marantang tali. Yolah. Yolah. Ke gunung tetapan kabui, ke sungai jalo bamain, ke padang merentang tali. Ke hutan bakare kayu ibo diolah jomo pakai. Nak kami ambil kato jo bayo, nak kami renjang kato jomo pakai. Basabang ku kati batuah sakati. Lulai.
Maimbau kanini mama. Kalau tak Nah, itulah. maimbau kanini mama kami dewa ko. Bukan ini mama kami duduk di pangka. Maimbau kan ini mama kami nan duduk di pangka. Maimbau kanini mama kami nan duduk di pangka ka angku kati batua kami maimbau. Maimbau angku mali mandaro. Yo, Elok lah. sungguh pun angku kati batua nan dihadang imbau trapek papeh jual lah kepada seluruh nini mama nan duduk di pangka sarato guru jala benan duduk di ujung puluh. Kita nan hadir di rumah gadang nan ko. Dilayangkan pandangan nan jauh ditukikkan pandangan nan hampir rumah baisi kiro-kiro dari Dah baisi sakiro-kiro. baisi sekiro-kiro dari ujung sampai ke pangka tengah-tengah baitu pulau ibarat berjalan lasa lapeh pane ibaratlah Abarek duduk lah merasa elok. ibarat duduklah maraso elok nak ka mencari bule nan sagoro pipi nak selayang kami jo mama katu sampai angku kati batua Lah sampai angku mali mandaro. sekiro-kiro Iyo lah. Kata surang kali bulati, kata basamo kali palegakan, basaba angku mali mandaro sakatiko nak ka kami ambil kata bayo jamo bala. Jalan memula. Maimbau ka guru kami dan duduk di ujung ka angku mali mandaro kami maimbau. Maimbau angku kati batua. Iyo. Elok. Sepanjang penyampaian angku malin mandaro tadi nak mencari bule dan sagolong pipi dan salayang tu kami nan